I ēnei rangi nei, tū ai te whakataetae kapa haka mō ngā kura tuarua o Te Tai Tokerau ki roto o Whangārei Terenga Parāoa. I toro atu a Hārata Brown ki te kura o Te Kāpehu Whetū i mua i ta rātou ekenga atu ki te papa tūwaewae kia mātakitaki atu tātou. Tata ki te 30 tau a Tātai Henare e whakaako kapa haka ana. He mea timata i a au e 16 ngā tau. Wērā taima, horekau e moni ki te utu i ngā kaimahi. Ka whakamahia ko ngā tamariki ko mātou. Your mana today! Taua wā tae noa mai, mai ki tēnei wā, tata nia ia te tau. Kia tau te rangimārie, kia tau te aroha ki te tangata. He tikanga tuku iho ki āna ake tamariki. Ko au tētahi o ngā kaiāwhina kapa haka o te kura o Te Kāpehu Whetū. Kia ora. Koinei taku ao. Heke iho, heke iho mai aku tūpuna, a Tahimi, a Erima, ki taku pāpā, tau mai ki au. Ko koe te tōtara whakarurua. I tēnei tau ko ngā tamariki ake a Tātai ngā kaitātaki o te kura Kapehu Whetū. Ko ia hoki he kapa e whakangūngū nei e te pāpā. I ētahi wā ka whawhai, ka whawhai māua. Engari, i te mutunga o te rā, he whānau. He mana wahine, mana māreikura, tā mātou tū hei whakaatu te mana o te wahine. Ko Te Kura Kapehu Whetū tētahi o ngā kura maha kua tū ki runga i te papa tūwaewae whakataetae mō ngā kura tuarua o Te Tai Tokerau. Like, ki wiwi, ki wawa oku kare a-roto, um, ae, harikoa ana te ngākau kia tū. I ako ahau i ngā momo tūāhua o ngā mahi a ō mātou tūpuna i roto i te mahi 28 hīkoi. Tino uaua ki te whakaakiaki i taku rōpū, ki te ako i ngā waiata, i ngā ā-ringa, auē! Ki te rapu he mātau, he pūkenga. Ā, ko te whakatinana i ngā kaupapa a ngā mātua tūpuna hei tā te pouako te whai. Nō reira, kaua e hakarongo hītori a ngā tupuna, whakamahi hītori a ngā tūpuna. Hei te ahiahi nei mutu tēnei whakataetae, ā, kitea ai ko wai hoki te toa kura tuarua o te rohe o Te Tai Tokerau. Harata Brown, Te Karere.